Lekcja 1. Analiza konkurentów. Zebrałem dane niektórych konkurentów, aby również przeanalizować ich wyniki. To mądre posunięcie. Zrozumienie konkurencji jest niezbędne do osiągnięcia sukcesu. Absolutnie. Pomaga nam zidentyfikować mocne i słabe strony naszych własnych strategii. Tak i może ujawnić możliwości ulepszeń lub innowacji. Dokładnie. Chętnie zobaczę, czego możemy się nauczyć z ich podejścia. To proaktywny sposób na wyprzedzenie branży. Z pewnością. Wiedza to potęga, szczególnie na konkurencyjnym rynku. Całkowicie się zgadzam. Wykorzystajmy te informacje do udoskonalenia naszych planów. Tak, możemy omówić nasze ustalenia z zespołem w celu uzyskania dalszych informacji. Lekcja 2. Przedmioty łatwo psujące się. Właściwie mam przy sobie kilka łatwo psujących się przedmiotów. Czy w pokoju jest lodówka? Tak, dla wygody gości każdy pokój wyposażony jest w małą lodówkę. To jest idealne. Muszę mieć pewność, że moje produkty pozostaną świeże podczas mojego pobytu. Absolutnie. Ważne jest, aby przechowywać łatwo psującą się żywność w odpowiedniej temperaturze. Tak, zwłaszcza jeśli chcę się nimi później cieszyć bez żadnych problemów. Zdecydowanie. Wspaniale jest mieć taką możliwość podczas podróży. Zgadzam się. Ułatwia to pakowanie, gdy wiesz, że masz miejsce do przechowywania. Z pewnością delektowanie się domowymi posiłkami lub przekąskami w drodze jest zawsze miłe. Tak, naprawdę czuję się jak w domu z dala od domu. Lekcja 3. Odkrywanie kreatywności. Absolutnie. Kontynuujmy odkrywanie różnych rzemiosł i uwalniajmy naszą kreatywność. To brzmi ekscytująco. W świecie sztuki i rzemiosła jest mnóstwo do odkrycia. Tak, a próbowanie nowych technik może być świetną zabawą. Zdecydowanie. To świetny sposób na wyrażenie siebie i złagodzenie stresu. Zgadzam się. Poza tym miło jest zobaczyć, co możemy stworzyć własnymi rękami. Tak, uwielbiam uczucie spełnienia po ukończeniu projektu. Z pewnością poświęćmy trochę czasu na eksperymentowanie z różnymi materiałami. To świetny pomysł. Nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, co razem wymyślimy. Ja też. Kreatywność nie zna granic, gdy współpracujemy. Lekcja 4. Zalecenia dotyczące mody. Czy masz więc jakieś zalecenia dotyczące tego stroju? Co powiecie na luźne topy z oddychającego materiału? To brzmi komfortowo. Podoba mi się pomysł zachowania spokoju, a jednocześnie wyglądania stylowo. Tak, luźne topy są idealne na ciepłe dni i można je łatwo łączyć z różnymi dołami. Absolutnie. Oferują wszechstronność i wygodę jednocześnie. Ponadto możesz do nich dodać akcesoria, aby ubrać je w górę lub w dół. Prawidłowy. Wspaniale jest mieć opcje na różne okazje. Dokładnie. Myślę, że nakładanie warstw może również dodać miłego akcentu Twojemu strojowi. To dobry punkt. Nakładanie warstw może zapewnić zarówno styl, jak i praktyczność. Lekcja 5. Wyzwania podróżnicze.
Ta podróż z pewnością wiązała się z wyzwaniami takimi jak ograniczone zasoby i trudności w komunikacji. Mogę sobie wyobrazić, podróżowanie może czasami być dość nieprzewidywalne. Tak, a poruszanie się po nieznanych miejscach może zwiększyć stres. Absolutnie, ale te wyzwania mogą później zaowocować wspaniałymi historiami. To prawda! To wszystko jest częścią przygody, prawda? Tak, pokonywanie przeszkód często sprawia, że przeżycie staje się bardziej niezapomniane. Zgadzam się. To szansa na naukę i rozwój w różnych środowiskach. Dokładnie. Nauczyłem się szybko dostosowywać, gdy sprawy nie idą zgodnie z planem. To cenna umiejętność, którą warto posiadać w podróży. Lekcja 6. Rozwiązywanie problemów w związku. Ostatnio czuję się trochę przytłoczona i niepewna naszej wspólnej przyszłości. Rozumiem, co czujesz. To zupełnie normalne, że czasami pojawiają się tego typu myśli. Tak, chcę się tylko upewnić, że podążamy tą samą drogą. Komunikacja jest kluczowa i doceniam, że o tym poruszasz. Co konkretnie cię niepokoi? Myślę, że wynika to z niepewności co do tego, gdzie będziemy się widzieć za kilka lat. To uzasadnione obawy. Możemy porozmawiać o naszych celach i marzeniach, aby uzyskać jasność. Chciałbym tego. Dobrze byłoby wiedzieć, że oboje mamy podobne oczekiwania. Absolutnie. Ważne jest, aby rozumieć wzajemne wizje przyszłości. Czuję się spokojniej, wiedząc, że możemy o tym otwarcie porozmawiać. Lekcja 7. Zakupy spożywcze. Kate, skończyłeś dzisiaj zakupy spożywcze? Tak, zrobiłem to. Kupiłem wszystkie niezbędne rzeczy, których potrzebujemy na tydzień. To świetnie! Czy udało ci się znaleźć wszystko na liście? Głównie kupiłem dla nas świeże owoce, warzywa i trochę przekąsek. Doskonały! Zawsze z niecierpliwością czekam na świeże produkty w domu. Ja też. Dzięki niemu posiłki stają się o wiele zdrowsze i przyjemniejsze. Absolutnie. Jakie przekąski kupiłeś? Złapałem trochę orzechów i batoników z granolą, żeby szybko zasilić organizm energią. Brzmi pysznie. Nie mogę się doczekać, żeby się w nie zagłębić. Lekcja 8. Pomysły na współpracę. Mam ogólny pomysł na nasz projekt, ale na pewno możemy go wspólnie zrealizować. To brzmi jak świetny plan. Współpraca często prowadzi do najlepszych rezultatów. Dokładnie. Co dwie głowy to nie jedna, zwłaszcza podczas burzy mózgów. Tak, i pozwala nam łączyć nasze mocne strony i kreatywność. Zgadzam się. Jak myślisz, na jakich aspektach powinniśmy się skupić w pierwszej kolejności? Może powinniśmy nakreślić główne cele i zadania, które będą nam przyświecać. To ma sens. Jasny kierunek pomoże nam zachować porządek. Absolutnie. Zacznijmy opracowywać kilka pomysłów i zobaczmy, dokąd nas zaprowadzą. Nie mogę się doczekać. Co możemy razem wymyślić? Lekcja 9. Rozkład jazdy transportu publicznego. Pociąg na tej linii kursuje co 15 minut, więc nie trzeba będzie długo czekać. To wygodne. Uwielbiam niezawodny harmonogram, kiedy jestem w podróży.
Tak, dzięki temu znacznie łatwiej jest zaplanować dzień, szczególnie podczas zwiedzania nowych miejsc. Absolutnie. Miło jest wiedzieć, że nie będziemy musieli długo czekać. Dokładnie. Co więcej, po dotarciu na miejsce mamy więcej czasu na zwiedzanie. Tak, cenię sprawny transport publiczny. Naprawdę poprawia wrażenia z podróży. Z pewnością, zanim wyruszymy, sprawdźmy wspólnie rozkład jazdy. Dobry pomysł. Chcę mieć pewność, że maksymalnie wykorzystamy czas na zwiedzanie miasta. Nie mogę się doczekać naszej przygody. Lekcja 10. Plany piknikowe. Świetny pomysł. Później zorganizuję czat grupowy, aby wszystko skoordynować. Wspaniały. Łatwiej będzie dzielić się pomysłami i planować piknik. Tak, nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, kto jeszcze chce dołączyć do nas i bawić się. Zdecydowanie. Im więcej, tym weselej. Będzie to świetny sposób na wspólne spędzenie czasu na świeżym powietrzu. Z pewnością powinniśmy także zdecydować o jedzeniu i zajęciach na dany dzień. Tak, podoba mi się pomysł zorganizowania pikniku w stylu potluck, podczas którego każdy coś przynosi. To brzmi idealnie. Pozwoli nam to spróbować różnych potraw i cieszyć się różnorodnością. Dokładnie. Dodatkowo możemy zorganizować ciekawe gry. Już się cieszę. Sprawmy, aby ten piknik był niezapomniany. Lekcja 11. Utrzymuj nawodnienie. Utrzymanie nawodnienia przez cały dzień ma kluczowe znaczenie dla ogólnego stanu zdrowia. To dobre przypomnienie. Czasami zapominam o wypiciu wystarczającej ilości wody, szczególnie gdy jestem zajęty. Tak, ja też. Łatwo to przeoczyć, gdy jesteś zajęty zajęciami. Absolutnie. Czytałem, że ustawienie przypomnień może pomóc zachęcić do regularnego picia. To świetna wskazówka. Chyba zacznę wszędzie nosić ze sobą butelkę z wodą. Tak, mając go pod ręką, znacznie łatwiej jest popijać go przez cały dzień. Z pewnością może mieć znaczący wpływ na nasze ogólne samopoczucie. Zdecydowanie. Obiecajmy sobie, że w tym tygodniu będziemy pić więcej wody. Jestem za. Oto sposób na nawodnienie i świetne samopoczucie. Lekcja 12. Nowe procedury. To fantastyczne. Czy trzymanie się tej nowej rutyny jest dla ciebie trudne? Muszę przyznać, że są dni trudniejsze od innych. Mogę to zrozumieć. Zmiana może być trudna, nawet jeśli jest na lepsze. Tak, szczególnie gdy trudno jest przełamać stare nawyki. Prawidłowy, ale to wspaniale, że starasz się prowadzić zdrowszy styl życia. Dziękuję. Staram się utrzymać motywację, przypominając sobie o korzyściach. To dobra strategia. Koncentrowanie się na pozytywnych wynikach może pomóc ci przetrwać. Zdecydowanie. Uważam też, że wsparcie ze strony przyjaciół bardzo pomaga. Absolutnie. Wspierajmy się nawzajem w utrzymaniu naszych nowych nawyków. Lekcja 13. Uczenie się z historii. Taką książką jest dziennik Anny Frank. Daje poruszający wgląd w jej życie w trudnym okresie.
Tak, Anna Frank urodziła się we Frankfurcie nad Menem, a jej historia jest niezwykle poruszająca. Dokładnie. Jej dziennik ilustruje zmagania i nadzieję młodej dziewczyny podczas Holokaustu. To rozdzierające serce, a jednocześnie inspirujące, pokazujące, jak zachowała ducha pomimo okoliczności. Prawidłowy. Przypomina o odporności ludzkiego ducha. Absolutnie. Lektura jej pamiętnika pomaga nam zrozumieć znaczenie tolerancji i człowieczeństwa. To prawda. Myślę, że każdy powinien kiedyś przeczytać jej historię. Całkowicie się zgadzam. Uczy cennych lekcji na temat współczucia i odwagi. Tak, to książka, która zostaje w pamięci na długo po jej przeczytaniu. Lekcja 14. Rozwiązania do przechowywania. Czy masz jakieś sugestie dotyczące rozwiązań do przechowywania? Tak, koszę, półki i pojemniki pomogą utrzymać porządek i porządek. To brzmi praktycznie. Podoba mi się pomysł wykorzystania ozdobnych koszy, aby nadać wnętrzu stylowy charakter. Absolutnie. Mogą pełnić funkcję funkcjonalną i stanowić ozdobę pomieszczenia. Tak, półki świetnie nadają się do eksponowania przedmiotów, a jednocześnie oszczędzają miejsce na podłodze. Dokładnie. Pojemniki można wykorzystać do ukrytego przechowywania, co zawsze jest zaletą. Zgadzam się. Miło jest mieć czyste, wolne od bałaganu środowisko, w którym można się cieszyć. Z pewnością przeprowadzmy burzę mózgów na temat kolejnych pomysłów, aby zmaksymalizować nasze możliwości przechowywania. Tak, razem możemy stworzyć dobrze zorganizowaną przestrzeń, która będzie zachęcająca. Lekcja 15. Unikalne funkcje. Podkreśliłem także unikalne cechy, które wyróżniają nas na tle konkurencji. To ważne. Ważne jest, aby pokazać, co cię wyróżnia. Absolutnie. Te cechy naprawdę mogą przyciągnąć klientów i zbudować ich lojalność. Tak, ludzie doceniają świadomość, że dostają coś innego niż wszyscy inni. Dokładnie. Wszystko po to, aby zapewnić im niezapomniane wrażenia. I dbamy o to, aby nasz przekaz był jasny i angażujący. Nie mógłbym się bardziej zgodzić. Skuteczna komunikacja jest kluczem w marketingu. Wygląda na to, że poświęciłeś dużo uwagi tej strategii. Dziękuję. Wierzę, że przełoży się to na świetne rezultaty dla naszej marki. Lekcja 16. Omawianie szczegółów umowy. Doceniam Twoją sugestię. Czy jest jeszcze coś, co chciałbyś omówić w związku z umową? Dziękuję. Uważam, że dla zapewnienia przejrzystości powinniśmy omówić warunki płatności. To dobry punkt. Jasne warunki płatności mogą zapobiec późniejszym nieporozumieniom. Tak, ale ważne jest również ustalenie harmonogramu wyników, nie sądzisz? Absolutnie. Oś czasu pomaga utrzymać wszystko na właściwej drodze i zapewnia odpowiedzialność. Dokładnie. Dla zachowania dokładności powinniśmy również dokonać przeglądu klauzul dotyczących rozwiązania umowy. Zgadzam się. Zawsze mądrze jest znać opcję wyjścia na wypadek zmiany okoliczności. Zdecydowanie. Czuję się pewniej, idąc naprzód, mając solidne zrozumienie. Ja też.
Zanim cokolwiek sfinalizujemy, upewnijmy się, że wszystkie nasze podstawy są uwzględnione. Lekcja 17. Przygotowania do wakacji. Prawdziwe sosny ładnie pachną, trzeba jednak uważać, żeby nie wyschły i nie wznieciły pożaru. To prawda. Bezpieczeństwo jest ważne, szczególnie w okresie wakacyjnym. Tak, zawsze sprawdzam poziom wody, aby upewnić się, że drzewo pozostaje nawodnione. To świetny pomysł. Dobrze nawodnione drzewo nie tylko wygląda lepiej, ale jest także bezpieczniejsze. Absolutnie. Do tego panuje cudowna atmosfera, a pokój wypełnia zapach sosny. Tak, to naprawdę dodaje świątecznego nastroju. Czy zwykle ozdabiasz swoje drzewko? Ja robię. Uwielbiam wieszać ozdoby i dodawać światła, żeby błyszczały. To brzmi pięknie. To musi być także fajna zabawa rodzinna. Tak, to jedna z moich ulubionych tradycji. Co z tobą? Lekcja 18. Czerpanie radości z życia. Bo, jak sądzę, powiedziała Emma Goldman, jeśli nie umiem tańczyć, nie chcę być częścią waszej rewolucji. To taki mocny cytat. Podkreśla wagę radości w aktywizmie. Dokładnie. Życie jest zbyt krótkie, aby nie cieszyć się szczęściem, walcząc o zmiany. Tak, i przypomina nam, że radość i pasja mogą napędzać nasze wysiłki. Zgadzam się. Ważne jest, aby znaleźć równowagę między poważną pracą a cieszeniem się życiem. Zdecydowanie. Świętowanie małych zwycięstw podtrzymuje ducha przy życiu. Z pewnością zadbajmy o to, aby w nasze zajęcia włączyć zabawę. Uwielbiam ten pomysł. Dzięki temu nasza podróż stanie się o wiele przyjemniejsza. Tak, rozpowszechniajmy tę wiadomość i inspirujmy innych, aby zrobili to samo. Lekcja 19. Zamiana roślin. Tak, przyniosłem kilka sadzonek z mojej pająkowatej rośliny. Czy chciałbyś handlować? To brzmi jak fajny pomysł. Zawsze chciałem mieć pająka w swojej kolekcji. Świetnie. Są łatwe w pielęgnacji i mogą rozwijać się w różnych warunkach. Tak, podoba mi się też sposób, w jaki produkują te małe roślinki. Dokładnie. Uważam, że świetnie nadają się do dodania zieleni do każdej przestrzeni. Z pewnością. Co chcesz w zamian? Bardzo chciałbym dostać kilka sadzonek z twojej rośliny posos. Wygląda tak pięknie. Absolutnie. Mogę ci dać sadzonkę i oboje będziemy mogli cieszyć się nowymi roślinami. Brzmi jak sytuacja, w której wygrywają obie strony. Wymieńmy je wkrótce. Lekcja 20. Słuchanie i składanie deklaracji. Nie jesteśmy w stanie naprawdę zrozumieć głębi ubóstwa, ale możemy wysłuchać tych, którzy to rozumieją. Tak, ważne jest, aby wysłuchać ich historii i doświadczeń. Absolutnie. Słuchanie może pomóc nam wczuć się w daną osobę i znaleźć sposób, aby ją wesprzeć. Mogę także zobowiązać nasz naród do osiągnięcia celu, jakim jest zmniejszenie ubóstwa poprzez edukację i możliwości. To wspaniałe zaangażowanie. Edukacja jest potężnym narzędziem zmian. Tak, wyposaża jednostki w umiejętności umożliwiające poprawę ich sytuacji. Z pewnością inspirujące jest myślenie o tym, w jaki sposób możemy wnieść pozytywny wkład. Zachęcamy także innych do zaangażowania się i wprowadzenia zmian.
Absolutnie. Każde małe działanie może prowadzić do znaczących zmian w społecznościach. Lekcja 21. Wycieczka nad morze. Absolutnie. Czy zastanawiałeś się nad wizytą w nadmorskim miasteczku, żeby zaczerpnąć świeżej morskie bryzy? To brzmi jak fantastyczny pomysł. Plaża zawsze orzeźwia. Tak. Jest coś uspokajającego w szumie fali i zapachu słonej wody. Dokładnie. To doskonała odskocznia od zgiełku codziennego życia. Poza tym mogliśmy cieszyć się zajęciami na świeżym powietrzu, takimi jak pływanie lub siatkówka plażowa. To byłaby świetna zabawa. Uwielbiam spędzać czas na świeżym powietrzu, zwłaszcza nad oceanem. Z pewnością już niedługo zaczniemy planować weekendowy wypad. Tak, nie mogę się doczekać, aż poczuję piasek między palcami. Ja też nie. Będzie to świetny sposób na relaks i regenerację sił. Lekcja 22. Używanie technologii do komunikacji. Na przykład głos pomocy w telefonie powie Ci, jak skonfigurować listę dystrybucyjną. To takie wygodne. To znacznie ułatwia organizację kontaktów. Tak, dzięki liście dystrybucyjnej możesz wysyłać wiadomości do wielu osób jednocześnie. Absolutnie. Oszczędza to czas i gwarantuję, że wszyscy otrzymają te same informacje. Prawidłowy? Uważam, że jest to świetne narzędzie zarówno do komunikacji osobistej, jak i zawodowej. Tak, jest to szczególnie przydatne przy koordynowaniu wydarzeń lub udostępnianiu aktualizacji. Z pewnością zadbajmy o to, aby efektywnie wykorzystać te narzędzia w naszym kolejnym projekcie. Zdecydowanie. Utrzymanie porządku pomoże nam lepiej komunikować się jako zespół. Całkowicie się zgadzam. Przyjrzyjmy się więcej funkcjom usprawniającym naszą komunikację. Lekcja 23. Zajęcia na świeżym powietrzu. Cóż, możesz spróbować pieszych wędrówek. W pobliżu znajduje się kilka pięknych szlaków. To brzmi niesamowicie. Uwielbiam przebywać na łonie natury i ćwiczyć. Tak, piesze wędrówki to fantastyczny sposób na spędzanie czasu na świeżym powietrzu i jednoczesne pozostawanie aktywnym. Absolutnie. Poza tym widoki ze szczytu szlaku mogą zapierać dech w piersiach. Z pewnością dotarcie na szczyt po dobrej wędrówce zawsze daje satysfakcję. Tak. Czy masz już na myśli swój ulubiony szlak? Ja robię. Jest szlak prowadzący do wspaniałego wodospadu. Zdecydowanie powinniśmy to sprawdzić. To brzmi idealnie. Zaplanujmy jednodniową wycieczkę, aby wspólnie ją odkryć. Jestem podekscytowany. To będzie zabawna przygoda pełna pięknych krajobrazów. Lekcja 24. Kulinarne rozkosze. Doskonały wybór. Plaże i tamtejsza kuchnia są znane na całym świecie. Tak, wiele słyszałam o świeżych owocach morza i lokalnych przysmakach. Absolutnie. To idealne miejsce dla miłośników dobrego jedzenia. Nie mogę się doczekać, aż spróbuję słynnych potraw i poznam lokalne smaki. Dokładnie. Każdy region ma swoje unikalne tradycje kulinarne, które warto odkryć. Tak, jedzenie w lokalnych restauracjach pozwoli nam posmakować kultury. Z pewnością
Dodatkowo atmosfera przy plaży sprawi, że będzie to jeszcze przyjemniejsze. Zgadzam się. Jedzenie z widokiem na ocean brzmi jak marzenie. Zanim wyruszymy, zróbmy listę dań, których koniecznie musimy spróbować. Lekcja 25. Planowanie zajęć rodzinnych. Doskonały! Ilu dorosłych i dzieci przyłącza się do nas na piknik? Do zabawy przyjdą 2 osoby dorosłe i 1 dziecko. To brzmi jak niezła grupa. Będzie wspaniale mieć wszystkich razem. Tak, dzieci zawsze dodają szczególnej energii spotkaniom, nie sądzisz? Absolutnie. Ich podekscytowanie jest zaraźliwe i sprawia, że wszystko staje się przyjemniejsze. Z pewnością warto zaplanować zajęcia, w których każdy będzie mógł wziąć udział. Zgadzam się. Gry takie jak frisbee lub polowanie na padlinożerców mogą być świetną zabawą dla wszystkich grup wiekowych. Tak, dodajmy też pyszne przekąski, którymi każdy będzie mógł się cieszyć. Zdecydowanie. Dobre jedzenie to podstawa udanego pikniku. Lekcja 26. Omawianie umów. Doceniam Twoją sugestię. Czy jest jeszcze coś, co chciałbyś omówić w związku z umową? Tak, uważam, że kluczowe jest doprecyzowanie terminów i rezultatów przewidzianych w umowie. To ma sens. Jasny harmonogram pomoże nam zachować organizację i odpowiedzialność. Dokładnie. Ważne jest, abyśmy oboje rozumieli oczekiwania na przyszłość. Zgadzam się. Przyjrzyjmy się także warunkom płatności, aby upewnić się, że jesteśmy zgodni w tej kwestii. Tak, jasne warunki płatności mogą zapobiec nieporozumieniom i zapewnić płynny proces. Absolutnie. Chcę mieć pewność, że wszystko jest przejrzyste i uzgodnione. Świetnie, czuję się pewniej, kiedy poświęcamy czas na omówienie tych szczegółów. Ja też. Zróbmy listę kontrolną wszystkiego, co musimy sfinalizować przed podpisaniem. Lekcja 27. Pokonywanie wyzwań. Mogę utożsamić się z tym doświadczeniem. Czasami może to być trudne. Jak to pokonałeś? Cóż, przeczytałem podręcznik i poprosiłem dział HR o wskazówki, gdy napotkałem trudności. To mądre podejście. Wykorzystanie dostępnych zasobów może naprawdę zdziałać cuda. Absolutnie. Chodzi o to, aby wiedzieć, gdzie zwrócić się o pomoc, gdy jej potrzebujesz. Prawidłowy. Czasami zapominam szukać odpowiedzi, które są tuż przede mną. To zdarza się najlepszym z nas. Najważniejsze to wyciągnąć wnioski z takich chwil. Prawda. Każde wyzwanie stwarza szansę na rozwój. Tak, a podzielenie się naszymi doświadczeniami może pomóc innym w podobnej sytuacji. Dokładnie. Tworzy wspierającą się społeczność, w której wszyscy możemy się rozwijać. Lekcja 28. Inspiracje artystyczne. Zawsze pociągały mnie pejzaże i obrazy przedstawiające przyrodę. Mają niepowtarzalny urok. Och, ja też je uwielbiam. Potrafią wnieść taki spokój i ciszę. Dokładnie. Jest coś w pięknie natury uchwyconej na płótnie, co mnie urzeka. Tak, to jak przeniesienie się w inne miejsce, choćby na chwilę. Prawidłowy.
Sztuka ma moc wywoływania emocji i wspomnień. Absolutnie. Każdy obraz opowiada jakąś historię, zachęcając do interpretacji jej na swój własny sposób. Fascynujące jest to, jak różni artyści wyrażają swoje poglądy na świat. Tak, pokazuje różnorodność perspektyw i doświadczeń w sztuce. Zawsze czuję inspirację po wizycie w galerii sztuki. Lekcja 29. Uzależniające smaki. Czy próbowałeś kiedyś tego nowego sosu, którym wszyscy zachwycają się? Pasuje idealnie niemal do wszystkiego. Jeszcze tego nie próbowałem, ale słyszałem, że dość uzależnia. Co jest w nim takiego wyjątkowego? Posiada wyjątkową mieszankę przypraw i nutę słodyczy, która doskonale podkreśla smak potraw. To brzmi pysznie. Zdecydowanie chcę wkrótce spróbować. Czym polegacie go łączyć? Myślę, że świetnie komponuje się z grillowanym kurczakiem, a nawet pieczonymi warzywami. To naprawdę ożywia posiłek. Już wyobrażam sobie, jakie to byłoby pyszne. Myślę, że coś kupię podczas następnej wyprawy spożywczej. Nie pożałujesz. To jeden z tych sosów, do których ciągle się wraca. Doskonały. Uwielbiam odkrywać nowe smaki, które mogę dodawać do swoich posiłków. Zawsze fajnie jest eksperymentować z nowymi składnikami w kuchni. Lekcja 30. Halloweenowe przygody. Czy pamiętasz tę ekscytację, jaką towarzyszyło ci w dzieciństwie cukierek albo psikus? Zawsze była świetna zabawa. O tak, chodziliśmy od drzwi do drzwi, mówiąc cukierek albo psikus, a ludzie dawali nam cukierki. Dokładnie. Pamiętam, że niektóre kostiumy były naprawdę zabawne. Wtedy liczyła się tylko kreatywność. Prawidłowy. Nosiliśmy maski i bardzo się ekscytowaliśmy dostawą cukierków pod koniec wieczoru. A dreszczyk emocji związany z niewiedzą, jakie smakołyki dostaniesz, był najlepszą częścią. Tak, zawsze liczyłem na tabliczki czekolady zamiast tych dziwnych cukierków, których nikt nie lubił. Ja też. Czekolada była najwyższą nagrodą. Czy nadal obchodzicie Halloween? Ja robię. To świetny pretekst, aby powrócić do wspomnień z dzieciństwa i miło spędzić czas z przyjaciółmi. Absolutnie. Jest coś magicznego w Halloween, co tak naprawdę nigdy nie przemija. Lekcja 31. Budowanie mostów. Tak, zbudujmy nasz most. Taki, który będzie wystarczająco szeroki i mocny, aby każdy mógł go przekroczyć. To wspaniały pomysł. Most symbolizuje połączenie i jedność między ludźmi. Dokładnie. Reprezentuje wagę zbliżania wszystkich, niezależnie od różnic. Kocham to. Mocny most może wspierać wiele podróży i sprzyjać zrozumieniu. Tak. Ważne jest budowanie relacji, które pozwalają na współpracę i harmonię. Zgadzam się. Postawmy sobie za cel stworzenie większej liczby możliwości nawiązywania kontaktów w naszej społeczności. Absolutnie. Razem możemy wzmocnić te więzi i pobudzić pozytywny wzrost. To inspirująca rozmowa. Nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, co możemy osiągnąć. Ja też. Zacznijmy budować ten most już dziś, krok po kroku.